Welcome to Chef Rafi's show. Today we have a very special video for you. We're going to Wallonia to learn the Walloon language from Belgium. Our friend Jacques de Smet will teach us some Walloon proverbs. And this is the part of Belgium where he's from. Good morning, Chief Rafi. Bonjour, chef Rafi. Je viens partager avec vous quelques proverbes dans la langue de mon pays, de ma région wallonne. Bondjoû, chef Rafi. Dji m' va pârtadjî avou vos saquants spots è walon di m' payis, li payis walon. Jack is from Jodogne. This is Jodogne on the map. On n' prind nî lès vîs mouchons avou dès strins. On n' prind nin lès vîs mouchons avou dès strins. On-ome sins côrps, c'è-st-on leûp sins dints. On-ome sins côrps, c'è-st-on leûp sins dints. Quand on-aveûle min.ne on-ôte aveûle, i tchèyenèt tos lès deûs dins l' fossé. Quand on-aveûle min.ne on-ôte aveûle, i tchèyenèt tos lès deûs au fossé. Su l' timps qu' l'awin.ne crèche, li tch'fau crève. Su l' timps qu' l'awin.ne crèche, li tch'fau crève. L'apétit, c'èst l' mèyeû dès sauces. L'apétit, c'èst l' mèyeû dès sauces. Ci n'èst nin todi l'ôbe qui hosse qui tchét l' prumî. Ci n'èst nin todi l'ôbe qui hosse qui tchét l' prumî. Ci qu'èst doûs al bouche èst amér au keûr. I s' faut mèfyî dès cwèyès-êwes, c'èst lès pus trompeûses. I vaut mia yèsse tot seû qu'avou dèl mezîre. I vaut mia yèsse tot seû qu'avou dès mwéchès djins. Tchin qui bawîye n'agne nin. Ç' qui n' cût nin pour vos, lèyîz-l' brûler. C'èst l' prumî côp qui bouche. On n'a jamés vèyu one agace avou on cwarbau. Li mèyeû dès scorîyes po fé avancî lès tch'faus, c'èst l'awin.ne. On pout dîre ôtrèmint èto, c'èst l'awin.ne li mèyeû dès scorîyes. Li diâle tchît todi su l' pus gros moncia. I vaut mia piède on brès qui tot s' cwârp. I vaut mia on côp d' coutia qu'on côp d' linwe. I faut ûler avou lès leûps èt bawî avou lès tchins. One bèrbis tchante todi l' min.me tchanson. À fé l' bèrbis, on s' fét mougnî pau leûp. This is where they grind flour. Prumî au molin, prumî molu. Quand on-ôbe tchét, tot l' monde coûrt au coche. Pus vî, pus sot. Dèl min.me maniére, on pout dîre : à 50 ans, i faut rabot'ner sès culotes èt drovu s' keûr. On n' sâreut fé l'ansènique dins l' cou. Li batch vûde fét grognî l' pourcia. I n' fét nén l' mèstî d'on-ôte. I cause come s' bouche èst fête. Special thanks to Jacques and Maurice for their help in this video. Check their channels in the link below. Please share this video with all your friends. You better subscribe to Chef Rafi's channel at chefrafi.com.